I teraz się... Jakie dzisiaj święta? Niedziela. Janka, powiem to niedzielę. Wszyscy mają... Nie wpuszczę. Do nas. Proszę Państwa, ja polecam, żeby przyjrzeć się tym pięknym ludziom, którzy niosą tę olbrzymią flagę. Część z nich ma na sobie te stroje, które my najbardziej utożsamiamy z Kaszubami. Te stroje, niektórzy mówią świetlicowe, to jest regionalny strój kaszubski, ale proszę Państwa, ja z tej sceny widzę także strój rybacki. Piękny strój rybacki. Można pomachać tą